Kúrani zin elóm asé, ín kétir mesal, Ingerezi elóm zin asé, ín tiañrar mesal. Tuñí zodi gíra no dile, zendilla gíra dito gil de uggúa añárar lidar asé, mastor Muhibbullah sáb. Ruáingar dukko cúkkor hotá hoibolla Jinibat gil. Donald Trump loi foijjonto hotá hoil. Bangladecot hodún fuzi asé, nizor decor hók loi zaito sar. Tuáñr motamot ki sail de? Endilla zodi bála ham gorí óile, gíralla zen, kétilla zen tiara bone, tuáñr elóm o dinor hefazotor tiara bonibo, alhamdulillah. Kintu asol moksod óilde ki? Kéti hola yián Allah formadde, "Iqra bismi rabbikal-lazi khalaq." Ze elómor maze foro, fornin foro, ze Allaye banaiye íbar nam loi foro, nam loi fore de honnin? Kurani elóm. Endilla Kurani elóm cíkkar de zagare kodor goro. Foradde maincóre ebade, foradde maincóre ekka kodor goro. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد: أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ قال: في الجنة. فألقي تمرات في يده ثم قاتل حتى قتل. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقاموا ليصلي عليه، فإذا الكفن تتحرك فنظروا فيه حية مطوقة في عنقه فأرادوا عن قتلها فنطقت الحية بكلام فصيح: لم تضربونني وليس لي ذنب ولا خطأ؟ فأمرني الله تعالى أن أعذبه إلى يوم القيامة. فقالوا: ما خطأك؟ قال: من ثلاث: هو يسمع الأذان ولا يجيء الجماعة ولا يؤتي الزكاة عن ماله ولا يسمع قول العلماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz kabile kodor hazrat ulamaye keram wa murabbiyane izam wa juwanane Islam, mere muhtaram buzurg dosto, mere pordanocin ma aur bohino, Allah pak porwardegare alamor beinteha cukuriya, ocimana meherbani. En fore fetonor oktor maze manúcor mon dil forenna de somot, añára hodún tuta futa gorib guruba bái ókkolore aziya dini mojlisor maze bowa garai, bóut somot dinor hotábattára fúnaiye, sar miyo fúnaibo de yíanolla Allah Rabbul Izzotor beinteha cukuriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ar agottún ar cóno bái ziba hafeze Kuran, aleme din, onorare boyan goijje nomazor sombonde. Acá gorir onora buziyore amol goille eddur hí kafi. Taham onorar muntun onorar ekkán arzu ar tamanna dilor maze aiccíl hísabe Allaye házir goraiyé, Allaye toufik diye házir golla. Kintu nai, onorare kissú hoi buz di faijjum de, eddurót tokkar noó. Añí kintu onorare hoiyum de noó, añí onorar muntun háziri diyum, dene bane zun ustad ókkol asé, onorar ustador boicca ókkol asé, fuañijja báiyor boicca ókkol asé, kessú golti solti óile báiyain ókkole ceñi diba niyot gorí añí boiccí, kúnar bóle sóol nasidde. Onora sáñte sáñte dua goron, hoiyar zubanottún en hotá ókkol Allah bair gorí douk. Ze hotágin fúnaiyadde hoiyattún amol goríbolla ekkán mouka mile. Allah hoiyare mohos hoiyara banai, fúnaiyare mohos fúnaiyara banai. Hoiyar fúnaiyar duni fatire amol gorí duniyait tái jonnotor girós boni zaibolla bekkúnore toufik nosib formouk. Allahumma amin. Añár mouzu óibo de mout loiyóre. Añára no mori kiyé tái faijjum né ze, bekkúnottún mori zagói foribó. Yar agor zomanat zedún bahádur bahádur baccá ókkol asé, ún no mori táki faijjé né? Óite óite fura duniyare, fura biccóre hókumot goijjíl de duwa musolmanor farottún raza ar duwa omusolmanor farottún raza. Ekuli ar dekuli hísab gorí sailé fura duniyare hókumot goijjé de baccá óilde sairgúa. Kaferor e farottún fura duniyare hókumot goijjíl de Nomrud ar uggúa Bokto Nosor, tará duniyait asé né? Nai. Musolmanor farottún duwa Hozrote Sikandor alaihissalatu wassalam, zibare Zulkarnain baccá hoó, ibá asé né? Yar baade gañtor fiyarare foijjonto hókumot goijjíl de Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam, asé né nai? Óite óite ze zatore no banaito, asman, zomin, louh, kolom, nala, nodi, fahar, forbot, kessú foida no goitto zat ibá asé né? شهد الأنبياء هم رفت، کس باقی نمی‌ماند، بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی. Ze nobire no banaito asman, zomin, louh, kolom, nala, nodi, fahar, forbot, kessú foida no goitto de héndilla zatottú zodi duniyaittú zagói zodi óile, e duniyait hono kiyá táki no faijjum, bekkúnottún zagói foribó, كل نفس ذائقة الموت. Jandar janola zedún asé, bekkúnottún mori zagói foribó. Ek cáire formadde, روح رز رز سے نکالی جائے گا، تجھ پہ ایک دن حق میں مل جائے گا۔ Azrail salatu wassalame zettót mazé tuáñr dorottú ruh fori félaibo, tuáñttún meçir nise zai bosobas gora foribo, duniyattú zagói foribo. Hoódde huzur, zin naki bec bec uore uore tala, 10-20 tala bañdí uore táker, ítara duniyattú no moribo fánla. Yiánor juab ó cáire, cáirir mazé juab dedde. گر عمارت را بری بر آسماں، گر عمارت را بری بر آسماں، عاقبت زیر زمیں گردی نہاں۔ Ek tala, dui tala, tin tala, sair tala, fañs tala óite óite góror e tala usól gorí gorí zodi asman foijjonto góror uore mikká tulile yó, گر عمارت را بری بر آسماں, górore tulte tulte asman foijjonto tulile yó, TV towerore dur usól tulile yó, عاقبت زیر زمیں گردی نہاں۔ Tuáñttún eddin no eddin meçir tole zagói foribo. كل نفس ذائقة الموت۔ Jandar zedún asé bekkúnottú eddin mori zagói foribo. Añárar baf dada zun añárare ador doya goittún asé né? Añára onegane duniyaittún háyat, Allar mazé háyator rosi ziyán diyé, yían haçi zargói, añára óto no fair. Ek buzurgo sáb uggúa bóle ratiya sópnot dehédde, íba uggúa botgasór mazé uiththé. Zaite zaite botgasór theilat zai foóñiccé goi. Theilattún abar wafes aitó saádde re, uggúa hala undur ar uggúa dola undure theilar guijja mari der. Uottún uggúa bóle hafe sotor dóri táikke, nisottún uggúa bage agori táikke. E hálotor mazé buzurgo sáb fua gúmottún tán fai giyé goi. Mone mone beci dhor lagi. Hozorote Hasan Bosori rahmatullah alaihir hañsé háfor tabir goríbar lagiyé, sópnor tarif goríbar lagiyé, tabir goríbar lagiyé. Sópnor hotá zare tare buzái fare né? Zare tare buzái no fare. Hoóde bái, añí ekkán aijja sópnot dekílam de. Zare tare sópnor hotá no hoiyó. Uggúa maincé bóle sópnot deikké de, e murar e kule théng, o murar e kule théng. Dhoóñr gorí serai diyé, beinna tabir goríbolla zettót honó uggúa maincóre hoiyé de, dóro, hoóde tui ran siri mori zabi goi. Siri aró mori giyé goi. Yar bade sópnor tabir gorí zane de buzurgo sábor hañsé zettót mazé maincé háfor tabir yián abbar fusár goijjé. Hoóde manúic íba Allar hókume moijjé de yián sóiyi, kintu tabir gorí kessú bol diyé moribálla. Yiánor tabir accíl de, e kule théng, e kule théng, théng diyóre, e faáror bútore zediggín zaga asé, ín bekkínore kontrol goijjé de yián deikké de, íba háñti sópnot deikké de, e decór bacá óibo de yián, kintu tabir gorí ran siri mari félaiya. Etolla sópnor hotá zare tare no buzáiyo. Hozorote Hasan Bosori rahmatullah alaihir hañsé háfor tabir goríbar lagiyé buzurgo sábe. Buzurgo sábe hoódde, ó Hasan Bosori rahmatullah alaih, añí uggúa boro botgasór mazé uçílam, ratiya sópnot dekí de zaite zaite theila foijjonto zettót mazé gilam. Theilattún lamibálla aidde solar mazé uggúa hala undur, uggúa dola undure theilar guijja mari der, yián ki dekílam. Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaih háfor tabiror juab dedde, ó bái, one ratiya zibá niki boro botgas dekíyo, botgas íba óilde duniyai. Botgas íba ki? Hoóde tuñí zibá théilar hañsá foijjonto giyó, théilar matá foijjonto giyó. Yián óilde tuáñr ziyán hayator rosí asé, hayator rosí borabor foóñiccó de, tuáñr hayator rosí. Hoóde hala undur, dhola undure guijja mari der de yián ki? Yián óilde hala óilde rait, din óilde dhola undur. Hala óilde rait, dhola óilde din. Hala de dhola undure guijja mari der mani buzá za foribó de, din zargói, rait aiyer, rait zargói, din aiyer, hayator rosí hári zargói. Yar baade uottú zibá sótot dóri táikke háfor sónna dóri, íba ki hoó faro né, tuáñr hayator rosí zettót mazé, hayator guijja zettót mazé hári zaibói, tuáñre toratori Azraile ruh hori félaibo, haza molokul mout. Íba eri tuáñr molokul mout háfor sónna dóri uottú sairé de kún maribólla. Yar baade nizottú zibá niki bagor sónna dóri agori táikke, haza koboruka, íba eri tuáñr kobor. Ei hísabe tóile añára hayator rosí ziyán asé, din ar de rait zet furai zargói, otometik hayat furai zargói ki no zargói? Ei hísabe añárattún hámaha mori zagói foribó de hotágan hámaha yakin no né? Bekkún mori zaiyum boi. Yián Allah hoódde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Zanola zedún asé, bekkúnottún mori zagói foribó. Tó mori zaiyum boi de óile añárattún duniyaittún loi zaite ki loi za foribó? Koboror cánti óile tó abadul abad cánti. Koborot zodi ocánti óile abadul abad ocánti. Ei hísabe duniyait tákite añárattún koboror toiyari gorí za no foribó na? Foribó na ze? Koboror toiyari gorí zaite Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, Rouzatus Salihinor mazé lekédde, sair ham, sairgán ham gorí za foribó, ar sairgán ham no gorá foribó. Bekkúne hoón. Sairgán gorá foribó, ar sairgán no gorá foribó, bekkúne añcthoban. Incállah monot rakí faijjum né? Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, koboror mazé foila zai cánti faito mone hoódde óile gorá foribó de yián óilde añár cóñro bái zibá niki ehón waz gorí félaiye nomazor sombonde. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, foila cúrur mazé koboror toiyari gorá foribó de bútore, sairgán ham gorá foribó de bútore, foila cúrur mazé nomazor pabondi. Foila cúru nomazor pabondi. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó iman ainné de banda, tuáñra Allattún modot mago, nomaz fori fori, sobor gorí gorí. إن الله مع الصابرين. Añí Allah sobor gorí ar fúañti así, alhamdulillah. Allattún modot magite ki ki gorá foribó? Nomaz fora foribó, sobor gorá foribó. Foreiya ókkole zane, bissobori hoódde zibá soboror nam dóijje, soboror tin kisim. Sobor alal masiyat, gunar uore sobor gorá, guná goittó mone hoileyo no gorí sobor gorí táka, ibá óilde sobor alal masiyat. Ar uggwá asé sobor alal musibot. Musibot loi tuáñre emtan goríbo, tó Allah Rabbul Izzote ei no di Allah Rabbul Izzotore dóri táki, Allar hañsé mitti sobor gorí táki, musibot óileyo goi, kúcir thaimot óileyo goi, zibáye Allare no fara, musibotor sobor goráiya. Dui kisim ma faiyo. Tin kisimor mazé óilde sobor alal etaat. Allare razi goríbolla zedin hoctho ókkol gorá fore, Wazot aite hoctó, wazottún zaite hoctó, nomaz foitte hoctó, nomazor ozu banaite hoctó. Allah razi óde ham zediggín gorá fore, inore ocanti buli mone no gorí, sobor buli táka, sobor alal etaat. Tin kisimor sobor asé. Etaator bútore nomaz goille né? Goille. Tobe abar hoódde Allah, e bis-sabri was-salah, soboror uore nomaz foro. Soboror bútore nomaz tákile abar nomazore kiyólla hás goijje ekkán illot boyan goredde. Allaye zediggín Islamor rukun asé de, zediggín asé, bekkúnor maze ekke bade digor bor dhoilla mani uçé. Kintu gulamor gulami sader óilde nomaz bade ar hono ebadot nai. Onora buzí faijjó né? Añára Allar gulam, gulamottún gulami sader óde ham óilde nomaz, nomazottú ar lori sori no faribi. Rukut zai cúndor gorí za foribo. Foila cúrur niyot bañdí boiccót hanor ikká, hanor lotir ikká dóre fán gora foribo. Gura fuaindóre saza dile hanot dór. E óite cúru gorí gorí ekke bade digor saile soida diye óite uçá foijjonto bekkín gulamor gulami sader, etolla Allah Robbul Izzote nomazore abar hás goijje. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basito mone hoódde óile foila cúrur maze nomazor pabondi gor. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. Nomaz hódiyan dinor thúni. من أقامها فقد أقام الدين. Ze nomaz kaim goijje, íba dinor górore kaim goijje, dinor thúnire gaijje. ومن تركها فقد هدم الدين. Ze nomaz no fore, dine Islamor hududottún bair ói giyé goi. ومن تركها فقد هدم الدين. Íba dinor górore báñgi fán. Arek hádisor maze asé, تارك الصلاة كافر. Nomaz torok goriya ziba asé, íba kuferir dorozat foóñiccé goi. Ei hísabe Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basite foila cúrur maze kiyór pabondi bái? Nomazor pabondi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولكل شيء علم وعلم الإيمان الصلاة. Hár cizor ekkán ekkán sinno asé. Hár cizor ekkán ekkán sinno asé. Urar sinno asé dheñla teila goru toru baindá. Mosóidor sinno asé mehrab ekkeda diya. Endilla hefzohánar sinno asé, forinna fuain hodún boibo Kuran forer, sairó hottún Kuranore tak gori aiyé. Endilla góror ekkán sinno asé, ala hazal kiyas hár cizor ekkán ekkán sinno asé, imandaror sinno óilde nomaz. Buzá aiccé né ze? Koborot zaite foila cúrur maze gora foribo de ham óilde honnán? Nomazor pabondi. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Uggwá manúic moijjé Rosulor zomanat. Uggwá manúic mori giyé goi. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقاموا ليصلي عليه. Jonaza foribolla tíyaiyé bóle. فإذا الكفن تتحرك. Jonaza hottú tíyaiyé de, dehedde jonaza íba lorer. فنظروا فيه حية مطوقة في عنقه. Jonaza kalore saito giyé, dehédde bóle haf uggwá holla berai goddona sakkun marer. Koborot diyé né manúic íbare? Aijjó no de, jonaza foitto tíyaiyé de. Zettún mazé haf uggwá holla berai goddona sakkun marer. فأرادوا عن قتلها. Zettór mazé maincé háf ibáre maribólla, mari fúrai félaibolla saiyé, فنطقت الحية بكلام فصيح. Háfor ata Allah Robbul Izzote zuban kúlai markéte hade nilla nilla hotá ókkol hoóbar. Subhanallah. Háfe mati fare, gorom faní. Háfe mati no fare, matai fare hon? Allah. Ehón háfe makul makul hotá cúru óiye. Allah sailé háfore mat fúçai di fare. Allah sailé fattór ata mat fúçai fare. Allah sailé fuana zominottún gas fúçai, bura gasottún abar endilla fuana gasottún, hala gasottún lal lal holi, lal gasottún hala holi fúçai fare. Ibá hon fare de hon? Allah. Háfe makul makul hotá cúru goijjé. Háf ibá honnúa? Zibáye holla berai goddana sákkun marer. Hóde huzur, háfe mati fare niki? Mati no fare, mataile mati fare. بی پدر فرزند پیدا و کند، طفل را در مهد گویا و کند. Hozrot Isa ala nobi alaihissalatu wassalam lamba wakiya asé, dulon táite Allah Robbul Izzote mat fúçai faijje de óile, e Allah ye háfor ata yó mat fúçai no faribo na? Jongo Háiboror mazé musolman zettór mazé zitte, kafer ókkol hoitte, kafer ókkol hoçiyóre góror mazé honikkattún gume no dórer. Endilla ham ken óil, añára ken órilam, añára ken mara háilam, musolman kene zitilo? Zitilo de ekkán haron, musolmanor ziba lidar asé, lidar iba baki tákone ziti faijje de, ekkán felan gorí lidar iba furai felaibolla. Yáni Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyattún furai felaibolla mocuwara goijjé. Óite óite felan goijjé de, uggwá Yuhudir maiya, zibar nam Zainab binte Haresa, ibar hátor mazé hodin gusto di, gustor bútore bic gola di, take Rosule hái duniyattún zurai zago, haron duniyattún furai zago hán. Zainab binte Haresa zettór mazé Rosulore meheman numazi goríbolla Rosulor dorbar mazé buinna gusto loi giyé. Rosul ekka gorí dukki sibar fúañti fúañti gusto yó hoódde, "Ó Rosul, añár bútore bic asé, one no háiyo, one no háiyo." Gusto mati fare? Gusto mati no fare, matai fare ehón. Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Gusto zettór mazé zanai di felaiyé, Zainab binte Haresa tit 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 hafer. Dóra foijjé de. Ehón ki goríbo? Rosule hoódde, Zainab binte Haresa dóra no foribó. E ocanti yián loi zodi añí duniyattún ruksut ói gile uddá, tore honókkan ocúda no goríyum, añí Allar waste tore maf gorí dilam. Subhanallah. Jani ducmon, gusto ín háibar fúañti fúañti Rosul zurai zaito, héndilla uggwá boro jani ducmonore Rosule maf gorí diyé na. Maf gorí dibar sáñte sáñte Zainab binte Haresa Rosulore hoódde, "Rosul, añáre ekké Islam dormo kobul goró sai. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima foriyóre Zainab binte Haresa musolman ói giyé goi, alhamdulillah. Yián Allah Kuranor mazé formar, "وإنك لعلى خلق عظيم." Hulke azimor misdak hon? Rosul, beci ahlak ola nobi, añárar Rosul ziba asé iba. Allah e gustor ata mat fuçai faijje né? Hozrot Akil ibn Abi Taleb rodiyallahu taala anhu Rosulor fúañti soforot zar, Musaferi zar, dure soforot zadde zadde thaimor maze matar gam meçit forer, Rosulottú zob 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 gam, matar gam meçit forer, gattún goromor mulluk hísabe agagura gam bair ói zargói. Rosulottún gattú gam neledde hotágan Allah dekér né? Oboicco dekér. Toratori Allah hukum gorér, "Ó faáror zol, toratori aijjó kiyá kiyólla tiyai roiyós, toratori za añár Habib Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún matar gam meçit forer, beci goromor mousum, toratori uottú ekka sáya dogoiya." Hoibar fúañti fúañti gase zai uottú sáya diye, alhamdulillah. Hozrot Akil ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhu formadde, añí Islam dormo kobul gorí, Allah gorí fare de kin biccác gorí, kintu nobi rosul diyan, Allar rosul diyan zanileyó, kintu rosulor fúañti soforot zaiyóre ziyói ekin biccác aiccé, górot tákiyóre ekin biccác no aiya. Etolla iman cíkibálla hoçé za fore, góttun baire za fore, górottun neeli Zamtoli modrasar maze fonná fora fore, Zamtoli modrasattun zai abar Lambaicia foitto fore, eçe hottú Lambaiciattú zai, ó zinniyan niki dundumi asé, eçe zaiyóre tobligor jamat loi bistara bandi bandi dawotor ham goitto za fore, iman zodi fit goitto mone hoile. Ekkán failam. Óite óite ar hoddúr zaittar maze giyé Rosulottún hajot óiye. Rosul ehón leftin o nai, gusol hána o nai, baitul hala o nai, hajot kengori fura goribo? Etturor maze Allar Rosul endilla ocánti perecani foijjé de hotá yián Allah zane. Allah Robbul Izzote abar gas gusalare hukum goredde, "Ó gas gusala, añár Habibottú corom ladde mone, eçe hono bera nai, gira nai, gusol hána nai, joldi joldi zo sai, Rosulottún hajot fura goribálla ekkán zoriya ofan, ekka gori zaiyóre gergual dogoiya." Hoibar sáñte sáñte Allah Robbul Izzote hoibar fúañti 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 gas gusalaye zai Rosulore forda dhaille, alhamdulillah. Yá howa noye, mujeza diyan. Rosulottú kiyá ta kilottú fanir tirail laiggé, ehón Rosulore fusar gore, "Ó Rosul, fani hoçé faiyum, fanir tirail laiggé." Sitil moidan, goromor mousum. Rosule dahái dedde, "Ó Akil, faáror guijjat za, ubbor faáror guijjat zabi, e guijjar maze hodún dhoóñr dhoóñr fattór dekibi, fattór maze fani asé. Añí nobiye hoiyí hoóis, fattorottún faní asé de íntun nobir órdar loiyóre faní dibolla. Hozrot Akil ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhu faáror guijjat zai, fattorore hoódde, "Ó fattor, tuáñr bútore bóle faní asé. Añár Rosule hoiyé de tuáñre faní dito hoiyá." Fattor mati fare né? Fattor mati no fare, matai fare yá hon? Allah, la ilaha illallah. Allah zettór mazé fattorore mat fuçai diyé, Hozrot Akile fattorottún faní maigger ar fattore juab dedde, "Ó Akil, Rosule misá hotá no hoó, fattoror bútore faní accíl." Ki accíl? Faní accíl, yián sóiyi hotá, Rosule sóiyi hotá hoiyé. Kintu Allar Rosulor uore zedin ayat uba nazil óiye hon na, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara." Ya ayyuhalladhina amanu, ó iman ainné de banda ól, tuáñra jahannamor oinottún nize basó, nizor egana gucíre yó jahannamor oinottún basó. Kiyólla? Jahannamor mazé ozal bonibo, jahannamor mazé dargua bonibo de, fattor ar de insán loiyóre. Ayat ibá nazil óibar fúañti fúañti Allaye zettór mazé fattoror ekkán nam fúnaiyé, edin lóti añí fattor Allar hañsé hañte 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 hañte, sógor fanittún ekkubare sógottún faní neeli, Ekkubare fattoror bútore zin faní asé, bekkín ekkubare fúai giyé ya. Ó Akil, tuáñre añí faní dibálla hoçé faiyum? Ó Rohingya muhajirin, zunottún gór nái, zunottún tor nái. Aijja 8 bosór goto giyé goi de, nizor decór honó húcba no far. Añárattún ki ehón fattor uddá hañdi hañdi zodi jahannamor dhore faní fúai félai faijjé de óile, añára hodún muhajer, musafer, mozlumottún nizor wotanolla, nizor dec faibolla hondilla Allar hañsé ebadot gorí gorí hañda foribó hon hon laga. Yián hoitám saidde, Allaye fattoror áta zodi matai faille, gustor áta zodi matai faille, dhulunor fua Hozorote Isa ala nobi alaihissalatu wassalamore zodi matai faille, Zulahat de Yusufor gótonar mazé bisar goijjíl de, muúnttún fára, fisottún fára lamba wakiya asé. Bisar goríbolla zodi dhulunor fuaye mat fuçai faijjé de óile Allaye, ei Allaye hafor átayo mat fuçai no faribó na. فنطقت الحية لكلام فصيح. Hafor áta Allaye mat fuçai diyóre ki hoór? فقالوا ما خطأك. Ar honó hosúri nái. فأمرني الله تعالى. Ordar haró? Allaró, Allaró ordar loi, bitu pawar loi manúic ibare holla bere gordon hé gun mari de, honikka rukibar nái. Maincé fusar gorédde, فقالوا ما خطأك. Aijjó koborot uddá no de, yalot endilla azab dibálla Allar ordar loi de manúic ibaye ki hosúri goijjé de, fusar loibar hotá no. Fusar zettór mazé loiyé, háfe juab dedde, قال من ثلاث, hosúri hoówan tinnán, ويسمع الأذان ولا يجيء الجماعة, azan fúniyóre nomás no foré, jamator mazé córik no. Hosúri hoówan ekkán, ekkán hosúri óilde tinnán hosúrir mazé azan fúni nomás no foré, jamatot házer no, mosjidot zai nomás no foré, yáni jamator mazé, jamator sáte nomás no foré. Dui kisim óile mosjidor mazé tuáñttú zanor hóuf táke de óile, yáto ba tuñí biyaraimma ódde óile no zai faribá, góror mazé fori fori faribá. Kintu oinno thaimor mazé susti gali no gorí, مکن سستی نماز پنجگانہ، فويل للمصلين الذين. Oinno thaimor mazé fañs ottó nomás mosjidor mazé zai fora foribó. Ehón manúic ibáye zibáre holla bere gordon asé kún marer, manúic ibáye azan fúni mosjidot zai nomás no foré, hoó naiye? ولا يؤتي الزكاة عن ماله. Dui nombor hosúri óilde íbar malor zakat aiyé de, zakat tin ada no goré. Ehón añár gura báiye hoiyé zakator sombonde. Zin naki zakat asé, hájote asoli bade nesafor malek óiye de óile, in baki mosola muftiyane keramottú fusar goijjó. Ede hájote asoli bade sára bonno tula rufar duare mikdar zodi bara táke de óile manúic ibattún zakat wajib óibo, no di táki no faribi. Cáyod manúic iba tuáñgor uore zibattún zakat wajib óiye, e manúic ibaye malor ki no de? Dui nombor hosúri, zakat no de. Muúntu Romzan aiccé, zunottún zakat ada goríbar mustahek óiye, muftiyane keramottún fusar gorí, fottí zone zakat ada goille beci behétor óibo, ar noóile holla bera gordon asé ekkún maribo. Zibáye zakat ada ói bade, zakator malik ói bade, nesabor malik ói bade, tiañ foicá táki bade, zuyune zakat udda hái fela manúic ki manúic toilun? Istil hoile hoó, setin hoile hoó, bohil hoile hoó, kothin hoile hoó. Manúic ibá toile bohil. Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البخيل عدو الله. Bohil har ducmon? Allar ducmon. وقريب من النار, jahannam loi bóle hañsé bohíl, وبعيد من الجنة, jonnotottú bóle dure. Etolla manúic íba malor zakat no de, ek nomborot azan húni nomaz jomatot táze no, dui nomboror maze malor zakat adai no gore. Hoón giyé? Diyan arekkán óilde añár báizane hoiyé, ولا يسمع قول العلماء. Tin nomboror maze zai alem ulamar hotá no fúne. Fottine hoódde eri. Jubba lamba, lamba lamba di hoor monga gorí féladde eri. Hádis córif uggwá foijjé de no fúne, إهانة العلماء كفر. Allah endilla hosurittún añí ar onoráre hefazot goríbolla toufik nosib formok. Rozadus Salihinor maze hoón ham gorá foribó hoilam? Sairgán hamor maze foila cúrut ki gorá foribó? Nomazor pabondi gorá foribó. Dui nomboror maze telawote Kuran gorá foribó. Dui nomborot ki? Kuran telawot. Kuran telawot gorí zani né? الحمد لله رب العالمين. Gola cúndor, kintu háwa nelai no farodde óile nomazi ókkolor nomaz foribó, kiyamotor maçor maze e nuasin uggwá hala mikká gaththí boniyóre tuáñr musai mari diya zaibo. Tuñí hoitó saiyó de zedin tarif Allar, zettór maze há nelai no zano, mottor zedin hosra mosra zin dasbinor maze felai din Allah gosibo na. Tuñí edde no gosódde hamin zodi Allah no gosódde óile tuáñr nomaz tuáñre musai mari no der na. Etolla bóli hámaha telawote Kuran gorí zanite moktobor bála moloi sáb rakíyore moktobot Kuran sóhi gorá foribó. Toóu zodi no farile héfzohánor maze Kuran sóhi goríbolla fathano foribó na. Añára fathainne? Ek nombor nomazor pabondi, dui nombor maze Kuran telawot. Kuran telawot zodi tuñí gorí faijjó de óile tuáñlla bála. Yar bade en uggwá fua duniyar maze eri giyó, zibáye telawot goille oboicco tuáñr koboror maze suwab foóñsibo. Alhamdulillah. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai boro buzurgo. Íba górot zettór maze mosjidor maze zar nomaz foribolla, muazzine azan no de, toratori jomaat lottáibolla giyé de. Azan duk hoiyóre zettór maze dháke bóle ekkán koborostan asé, koborostan dháke uggwá botgas asé. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai botgasor maze elan diyé, azan dile mottor mosjidot zaiyum eri. Ehón elan dibar fúañti fúañti ratiya gumai giyé goi. Ei gumai giyé de deké de koborostan maze manúic ókkol uçí ki hodin bóle feçar, uggwá maincé no feçar. Manúic dháke zai hoódde, "Ó bái, manúic ókkole ki hodin feçar, koborottún uçí uçí, one kiyólla no feçor, onor gán to ekka buzí no farir." Edún maincóttun juab fúinte fúinte de hánna fang ói zaiboi, tuñí ekzonor juab fán óile fúniye na. Hóde ítarar egana ucca ókkol duniyar maze asé, tarár fuainde sódka gorér, nati ókkole héfzohánar maze batti zalar, nati ókkole héfzohánar maze telawot gorér, inor suwab foóñsar de, in feçar deri, hóde tui no ká feçor. Nizottú zodi sodori goríbolla aram tákile, ar zonottú cúna banda di hono thiañ udár lage né? No lage. Añáttun en uggwá arang rui aiccí, en uggwá arangor gas asé, zibáye fottí din, fottí din añí bafor koboror maze siyara siyara Kuran telawot gorí gorí koboror maze foóñsai de, ín loi añáttun aró suwab basi zagói, oinno maincór suwabor muhtaj ówa no fore. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai nomaz dua fori, fua íba hoçé fusár goijjé ar location dahái diyé, folana saár duanor maze. Tar foddin beinna saár duanor maze zai saádde, manúic ókkol, customar ókkol aiyér, Gáhok ókkol aiyér, únore nastar filet añçai de añçai de, mazé zodi cómo faile ek kinare boi, añárar gune cómo faile zun Ruáingga báiyain ókkol asé, fen ful, sokkún bul, agagura, ere earfún loi thul loiyóre gan fúne. E fuaibá gan aiyé no fúne, kessú no fúne. Mazé zodi nastar filet añçai diba de zodi honó cómo fa, eddúror mazé fossímikká mudi foçor, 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 dunú uth lare. E cómor mazé Hozorote Saleh Mori rahmatullah alaihi foóñici goi. Ó fua, dháke ai, tui maincór ham ó gorór, hédmot ó gorór, mazé mazé uth ká laror. En hoi mottor fua bed gorí guzori uiththé. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ó buzurg sábon, etodin bade hontú ailai, dukkór hóbor loibolla. Añára doijja baf, Saf bazarottú Boli bazar kelar sára besi besi añí baf añí fuare. Duniyat hon no loi none kurutar jubba silai dil de baf, duniyattú furai giyé de. Ó buzurg sáb, etodin bade kiyólla to hotá fusár goróra. 9 mac 9 din feçot raikkíl nizor ammaye, kul handolloi falon goijjé nizor abbaye. Allah uddá hoiyé de none, "وبالوالدين إحسانا." Ma bafor ehsani goró. Homosto maye zodi háfeze Kuran boni, añár bafe hossá diyóre kuruta di, hossá bissá di añáre háfeze Kuran banaiyé. Ar nizor baf zettór mazé mori giyé goi, fuare hossá dibar asé né? Honíkkattú hossá no farar, ehón sár duan mazé mojbur ói sóri gorá forer. Sóri goillé yó bafor ehsani forai no fela, ki gorer? Foçor foçor uth lari de, ó buzurg sáb. Añí ek dine háli cómor mazé zin cómo fai, ek dine siyara siyara Kuran telawot gorí, añí bafolla suwab foóñsai, alhamdulillah. In hoçé zargói de tóile? Koborot zargói de. كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Lamba hádis asé. Manúicottú bóle kolofor mazé zoñr aiyé, zoñr ailé, doñr mazé zodi zoñr ailé, hátura loi baijjai furai dile saf ó. Kintu kolofor zoñr keéngorí saf goríba, Rosule dahái dedde, كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Moutor yad gari gari bec goríba, Kuran telawot bec goríba. Kolofor zin zoñr asé, saf ói zaiboi. Kolofottú zoñr zettót saf ói zaiboi, tuáñre bála bála hotá fúnaiye, gom gom ham, zikir gorar moza, waz fúnar moza, tuáñr kolofor mazé zaga loibo, alhamdulillah. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, ek nombor nomazor pabondi hontú basite, kobor azabottú basite, dui nombor mazé telawote Kuran. Tui zodi fori faijjó de óile ek horofor mazé homot 10 10 neki tuáñr namaye amalor mazé leki dibo, alhamdulillah. Etolla elomor beci dorhar, Kuran cikka cikkir beci dorhar. Kuran zanoiya zun asé, un beci zanoiya no né. Kurani elom zar bútore asé, Kurani elom zar bútore asé, e manúic íba bekkúnottú bare dami no né. Añára nizor fuain suain zun zagir rakír, ze fuaindóre Kurani háfeze Kuran banai, une zodi tui mori baade zodi telawot gorí gorí suwab foóñsai fare de óile laf ekka ekka né náki bout beci? Endilla laf ze gasór mazé lafor gula dóre, endilla laf ókkol goríbolla añára bekkúnore toufik nosib formok. Ze fonnar mazé Allar nam nai, Allar zikir nai, ín no foitto hoidde no, kintu ín óilde berani, ín óilde thiañra. Asól moksod óilde gírar zin bútore baki gula asé, tormuz gula asé, thayon asé, bayon asé, keti. Kurani zin elom asé, ín ketir mesal. Ingare azi elom zin asé, ín thiañrar mesal. tuñí zodi gíra no dile, zendilla gíra dito gil de uggwá añárar lidar asé, Mastor Muhibbullah sáb. Ruáingar dukkór cúkkor hotá hoibolla Jinibat gil, Donald Trump loi foijjonto hotá hoil. Bangladecót hodún rifuzi asé, nizor decór hók loi zaito sar, tuáñr motamot ki sail de? Endilla zodi bála ham goríyodde óile, gíralla zen, kétilla zen tiara bone, tuáñr elom o dinor hefazotor tiara bonibo, alhamdulillah. Kintu asol moksod óilde ki? Kéti hola yián Allah formadde, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Ze elomor maze foro, fornin foro, ze Allaye banaiye íbar nam loi foro, nam loi fore de honnin? Kurani elom. Endilla Kurani elom cíkkar de zagare kodor goro. Forar de maincóre ebade, forar de maincóre ekka kodor goro. Ek nombor nomazor pabondi, dui nomborot ki? Kuran telawot. Howan hoilam, sairgán, sairgán ham gora foribo. Ek nombor nomazor pabondi gora foribo. Dui nombor maze Kuran telawot gora foribo. Tin nombor maze Allar zikir gora foribo. Ar gura bái kessú zikir goille onora no goró de. La ilaha iba zikir no. ذکر میں سب سے اعلیٰ، پڑھو، لا الہ الا اللہ۔ ذکر میں سب سے اعلیٰ، لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ذکر میں سب سے اعلیٰ، لا الہ الا اللہ۔ Zikir goijjé zara asé, ítara zindar mesal, zikir nai, íba bóle murdar mesal. Tobligor maze ekzon no hoó, zikir gorí gorí hono maincé zodi zubanore biza raikké, añci añci jonnotot zaibo, alhamdulillah. Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alai boro buzurgo, íbar muntu uggwá cagirittu oboicce kocfo kula mikká asé, maze guzori hainde, hander de somot maze ustade fusar gorer de, "Bua, tui le aile boiccí de somot maze asimir maze guzori kiyólla goittó sa?" Ó ustadji, one le aile boiccí de somot maze añí dehí de asimir maze, añára doijja bar duniyattu fúrai giyói de bafor koboror maze beca beci oin dórer de dekílam, bolki bolki narkuattu zen faní uçé, koboror maze bolki bolki oin uçér. Añár baffa zodi añár dóror bútore foran táki de zodi zoler de óile hone hattú hanani no aibo. Bekkúnottú hanani aibo, hoi añí hanit deri. Eddurar maze Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alai, íba boro buzurgo, e fuar baf ziba asé, íba abet accíl, íba e fottí din nomaz foittó, kintu ekkánar maze bóle susti goittó, ziba niki zikir asé, zikir yián to homi de tolla, nizor zikir nize gorí zai faille beci bála. Yá to bad nizor zikir zodi ar zonor ata gorai faille yó, uattú mare ekka gorí hom bála. Te ehón ki goribo? Íba zettót zikir no gorí duniyattú giyói, ustad cagiritor bafolla hattú fet foijje. Ustadottú zettót maze foijje, Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alaittún, íba hoódde, "Ó fua, tor hanani deki añár córil fari giyé goi. Añáttun 70,000 talil foijja accíl, añí uggwá talil tui cagiritor bafolla bóli añí wokf gorí dilam, alhamdulillah." Ek saf bade dehe de khatkhara bóli añci uiththé. "Ó fua, tui ela añci uiththé, uiththé, tono sodka goribar fúañti fúañti, zikir dibar fúañti fúañti añár bafe koboror maze jonnotor bagan loiyóre beci kúcir maze zibon gorer, alhamdulillah." Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, "Tuñí zodi duniyait tái zodi zikir loi zai faijjo, tuáñr koboror maze jonnotor bagan bonibo, alhamdulillah." Hoó no ze? Tinnán. Arekkán óilde sodka herot gora. Uggwá bóle sóhi, sahawat goitte goitte nam faiyé de ki? Sóhi, sahawatdar. Manúic baffa sóhi nam fai duniyaittún zaibar age. Góror mazé uggúa fua asé dé, bafe ziyán ham goittó sá, fuaré yían cíkaibálla sá, no sá? Nizor baf zodi jubba gadde óile, fuaré yó jubba silai de. Nizor fua zodi háikka sali thainne de óile, no thainne de óile, tar fuain diyó no thane, saman ba, no ba? Ehón sókir fua zettór mazé óiye, nizor bafottú mon sá de. Aññí zen duniyair mazé sáhawat goitté goitté ekkebaré sóhi nam faiyí, aññí ekkán fuaré bála ham cíkaiyóre duniyaittú zai hoi, 100 thiañ moribar age bafe bóle fuaré di zar, ó fua, ó fut, aññí moronor fore 100 thiañ ibákka tui gom zagar mazé sodka gorí za. Gom zagat hóssa goris. Sai íba loi, thiañ bóri óre mobail tubaile sai, ikká ikká gana fana sai óre borbad no dis. Baittá hotá gom zagat hóssa goris, án hoiló dóri. Baf mori giyé goi, no mori honikka tái faijjum né? Ar mozu ki hoilam de? Mot, kullu nafsin zaiqatul mot. Jandar zedún asé bekkúnottú mori zagói foribó. Mori zagói foribó de tolla ki loi za foribó yián hoó foredde. Sókir fua 100 thiañ ibá, baf mori zonor fore ze holloi, rasta bai zaibar cómot mazé dehé de uggúa bóle goribul gurba, eddur gorib dehé, امیروں کو مبارک ہو حویلی، غریبوں کا بھی ہے اللہ بیلی۔ En gorib duniyait asé, asmanore sani diye, zominore fari banai de gorib duniyait asé de na. En uggúa goribul gurba duniyattún mori giyé de, besarattún eddur wasan nai de, mori bade kofonor hór kini duniyattún dofon óibolla. Ehón rastar mazé fori roiye, manúic ibáre honikka dofon goríbolla, thiañ báñgi dibolla cesta nai, honikka no der, manúic ibáttún wasan nai, kofonor hór kini dofon óibolla. Goribul gurba. Fua ibá hoódde añár baf wosiyot goráil de gom zagat hóssa goríbolla, e zomanar thiañ, 80 thiañ otóba 70 gua thiañ loi mori óre fori táikke de zibá Allar bonda, ibáre bóle kofonor hór kini dofon goráiye, alhamdulillah. Yián ekkán bála ham no né? Yián Allattún en fosón laiggé, en fosón laiggé, ar hoibar nai. Fua ibáttu ar hó thiañ asé, 70 thiañ hóssa goille 30 thiañ asé, 80 thiañ loi zodi hór kinne de óile ar hó thiañ asé, 20 thiañ asé. En cómot mazé Allah Robbul Izzote uggúa bura manúic fathar, murobbi daranor, kiyá bura maincóttu akol, giyan, buddí beci asé, añáttu bare bec bocé de tolla. E bura manúic ibá zai hoódde fuare, ó fua, sóhi sáhawat goré de maincór fua. Tui ekkán bála ham zettór mazé goijjós, tottún 20 thiañ asé, yá tor 30 thiañ asé, un loi aññí tore zodi códori cíkai, eçé zodi laf óile laiforé dui borat gorá foribó. Aññí códori cíkaibolla toiyar así, kintu tui dui borat goríbolla toiyar asós na? Hotá buzá zar né ze? Hoódde toiyar así. Thík asé, aññí tore códori cíkaito óile zoddiya e zan mazé uggúa bilai kin goi. Ki kinto? Bilai kinto, bilai aní góror mazé fura dibi. Fura dile ki bonibo? Sai bonibo. Sók biyaraimma, sógor ketur ola, sók loi hoctho fadde manúic ola, zedukkún sógor binai giyé de manúic asé, e manúicoré tui sikissá goribi, tui uggúa sógor dhaktor bonibi, e sain manúic unoré dibar fúañti fúañti sók loi hoctho fadde manúic unor Allah Robbul Izzote Allar hukum loi sókin gom ói zaiboi. Tuáñttún ar honó thiañr obab no óibo, kintu ekkán hotá monot rabi, tuáñgor óile aññí buijjar hóbor rakibi. Óde óde bilai uggúa górot aní fura diyé, sai banaiyé. Ehón fuar ibá sikissá cúru goijjé. Ehón agagura mochúr gorér hon, Allaye mochúr gorí félar, hóde fálana sóhir fuaye sogor sikissá goré de hodin sai, bazai dibar fúañti fúañti gom ói zagói. Toratori ibáre za, maincóttu thiañ maga no forer, beca beci thiañ tha loi giyé goi, tuáñgor banaiya hon. Allah! Óite óite ekkán decór bóle baccá, zibáttun sók uggúa asé ar uggúa nái, uggúa tái ar uggúa no táile ki hoó? Hána hoó, uggúa no táile añdá hoó. E baccáttun hoówa nái, uggúa nái, uggúa asé ki raza hoó? Hána raza hoó, yían ibáttun boddac aiyér no hoó zai. Ar razar kuçat uçíle mattor uzir nazire añárar hána raza aiccé hoilé ibáttun keén ocánti lager, besara sók loiyóre zamilar mazé asé, fúnaiyó forer. Kintu ibáttun guccá uçé, hánare hána hoi no fare. Ar ki goríbo, ki goríbo, hóbor sádde, agagura hóbor sádde. Hóde fólana zagar uggúa sóhir fuaye sógor sikissá goré sai loiyóre, ibáre zodi onor dháke aníle onor sók gom ói zaiboi, hóde thík asé. Razaye razaye zodi konthek goillé mazé honó 500 lage né? Mastor Muhibullah sábottún 500 lagillé, ezet permit diyan dile ejazot nama loi fura bicco gúri óre abar kemot aiyóre dofon ói zaibo né. E raza raza konthek gorí lamba hotá no hoi, eddurar mazé sóhir fua ibálla yar fot haçi gorí di felaiyé. Óite óite razar decót zai, razar montu zai, sai nelai, hána zibá asíl ibá zo bóle Allar hukume gom ói giyé goi, alhamdulillah. Razattú hoilla kúci lagibo, hána sók gom ói gile hoilla kúci lagibo. Sók no dehé de cali camar de endilla sók zodi abar dehé de óile hondilla kúci lage. Biyara moiya manúic abbar zodi toru taza óile hondilla kúci lage. Fua no de maincóttu zodi bacca óile hondilla kúci lage. Thiañ nai de maincé zodi thiañ lot táile hondilla kúci lage. Yáttu bare beci kúci, ze sóke no dehé, e sók ibáye dekíle beci kúci lage. Kúcit tái, jazbat tái, uzir nazire hoódde híra, johar, muktar, yakut, lulu, zedún marjan asé, fura sombottítun ek doc sombotti fua ibáre habor sonna. Añí boiçát tákite ekkubare habor cóbal cók gosái di félai goi, subhanallah. En ijjot doiya hon. Kiyólla der? Uggúa bana gorib fáñra ola, zibáttun kofonor hór nai, bana dofonor hór kini diyé de, yían loi Allaye hoddúr thiañr malek banassó. Óite óite razar zerfua hone saá de, razaye saá de, fottó raza ai ai firi zargói, añár fualla hídba de, añár fualla diba no hoi, kintu no háçer. Razaye hoódde uitarare no dileyó, fua ibá añár boro muhsen no né, razattú bare bari ham goijjé. Ze sikissá añí, ze sikissá Thailand no fai, Brunei to fura Kabbalungor mazé no fai de endilla sikissá. Fua ibá zettór mazé añáre gorí faijjé, yáttu bare añár muhsen honikka ói no fare. E fua góror razar zi, zibá asé ó zi tolla bóli, añí beci hoctho gorí faillí tuillí, kintu añáttu mone hoódde fua ibá loi tule nek óibolla. Za toré sódka gorí félailam Allar waste, fua ibá zikká loi za, ikká loi za goi, ze razare zi, bacar madohi. Odode zer faiba lobi no hoile te kúciye ekku faltar mazé TV tower eddúr no uçíbo. Kúci óiyore ehón razar ziye faiye, fura sombotor eddoke faiye. Óite óite ín loiyore abar nizor decor mazé odode foóñsar. Odode airport kúloiya, airport háli gorí di félaiye, airportottún fulic amla escort di, cúndor gorí, cúndor gorí protection di, zettór mazé airportottún eler gái. Ó hañsir dhoilla guañi giyé de dada, dalor dhoilla zibá, dalor dhoilla giyé de dada asé, laçit bot di di bóle, airportor muúntu zai tiyai roiya. Fulic hoódde eto bura mori zagói, endilla acinot more, hátirot more, en bura ibá kiyá no more, loitto hoileyó no lore. روح زرین من با نگر که بازی آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن چه سایه همنشی دارم. Hodún aizkirim marha, murubbi asé, ar hodún mithai marha murubbi asé, mithaire tore sabai háiyum hoile mithaiye dhora. Zunor bútore aiskrim marha imanor takot ola bura asé, ítara ki hoibo? Borofore honikka mon marai sabai hái fare né? Kiyólla bútore dholu asé, ham ekkán nai. Gilto saile mottor bazibo. E burar bútore imani takot asé, la ilaha illallah. Iba yamma de airport foijjonto foóñsai diye de hone? Iba bura óilde Allar bura, Allar torfottún sodori goríbolla foóñsai diye de murubbi, ibare loitto hoile no lore. Óite óite añí fua zibár loi dola óito sar, añáre dola gorí de. Ítarattún bou mojbut dola gorí diya foijje. Dola gorí di mottor han fuccani diya no fore, fua ibáye murubbi ibáre sinne. Zailla sine halor sor, boiddo sine jina sor. No sine? Elomdare sini fare, elomor kodor. Sohir fuaye sini félaiye murubbire. Ó murubbi, tuáñra sinni murubbi, hoddé hóbor hondilla accíl, borabor thík asé, thík asé. Añí kule sombottítun bañc cótto eddók loi aiccí, íntun fuan eddók gorí murubbi sáb, tuñí lo na, tuñí gosí loya. Yar bade murubbi sáb, añí te bidecóttu aiyér, añáttun edin hóbor nai. Hon kunot ki asé, ara huci honnot asé, ekkán hórottu aicó. Hórottán aníyore, ó raza ziba faiyé ibáre yó fuan borat goríbolla, zettán maze hórot loi fuñsaibolla sar. Murubbi asé hórot dóri félaiye, wah wah, shabash ladka, wah wah, to juan mard se bazi le giya. Ken sóhi insáf dete honne, bout de siribolla toiyar óiye de sóhir fuaye. Murubbi hoddin mattor ibáye tor Allar diye de nemot, bañc dóno Allaye diye de nemot. Ekbare ki Allah hoi faro ni, Allah tuáñlloi kúci óiye de honnalloi. Uggwá gorib maincóre kofonor hór kini diyo de yíalloi. Allah Robbul Izzote ettor tuáñgore giras banai diye. Alhamdulillah. Hozorot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basito mone hoile sair nombor maze zai sodka hairat gora foribo. 80 tiya sodka goriba de ki faiye? Razar zi faiye. Añára duniyar maze zodi zin hefzahanalla sodka gori, Kuran fore dunolla sodka hairat gori, nizor ma bafolla isali sowabolla boli, endilla sowab foñsibolla boli, waz fora di, Allah Robbul Izzote sáñte sáñte koborot foñsaibolla Allattún honókkan kothin asé né? Allah Robbul Izzote endilla sahawat gori gori, dan sahawat gori gori, iman ar amol fit gori duniyattú zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Howan ham goitté hoilam, sairgán, ek nombor nomazor pabondi, dui nombor maze Kuran telawat, tin nombor maze Allar zikir gora, sair nombor maze sodka gora. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل العبادة السخاوة. Barik ebadotor bútore, afzol ebadotor bútore sahawat gora. Sahawat mane ki? Diya tuwa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Sodka hairotor zoriya Allar guccá fani ó, Allar guccá fani gori fare de hono sis nai, fare de yián kiye fare? Sodkaye fare. غضب الرب, Allar guccá fani gore, حتى ميتة السوء. Allah saile Allaye sodka gore de, dan sahawat gore de, manúiccúare bole bura moutottún basai raké. Foro alhamdulillah. Yá howa nai. Sairgán ham gora foribo. Thaim to beci ói giyé. Ar sairgán ham gora, no gora foribo de asé, ín hoito zonne. Ei hísabe gora foribo de howan asé. Abar ekka hoi bekkúne, ek nombor nomazor pabondi, dui nombor telawate Kuran, tin nombor Allar zikir gora, sair nombor maze sodka hairat gora. Zagir fuain rakíte honikka to hono bol lagibo na. Kuran hefzahanor maze sodka hairat goitte honikka to hono bol lagibo na. Nizor ma bafolla ekkán waz fora dite honikka to hono dil tong gora foribo na. Niccoke nicce mori bade faiyum, no mori honikka tai no faiyum, yián hoin haro oral. Allar order, kullu nafsin zaiqatul maut. Zandar zedún asé, bekkúnottún mori zagói foribó. Gorá no fori de bútore ek nombor mazé zubanoré no sossoron, gali guluc no don, no gorá foribó de ham hoón. Sairgán eri bútore ek nombor honnán, gali guluc no don, zubanoré sóli rakón. Gali gulucor zoriya hás gorí beci ador doiya dure zagói. Hoijja fasator zoriya cóitan ai zagói. Tinnán sairgán zagar mazé cóitan ai bóle. Forinna fuain man, forinna fuaindor cítanot, ettefakit, hoziyat, maiyar de morot, benekat dóra óile mazé cótanai goríbolla, mazé sodor boni boiba hon cóitan, sairgán zagar mazé beci táke. Hoijjar matár mazé bóle, gali gulucor matár mazé bóle cóitan táke. Se e hotálla bóli gali gulucottún hefazot goron nan dorhar, kobor azabottún basito mone hoódde óile. Dui nombor mazé cugol hóri no gorá, ki no gorá? Cugol hóri no gorá. Ibar hotá ubar lagai diye, ze lagar zoriya ekkubar uite eba fiyugga mecin fiting goijje de, duniyattún ibattún zagói foijje de none. Hotá no buzó holla. Modinar mazé ekkán mahalla, mahallar mazé uggwá bóle bái asé, uggwá boin asé, ar uggwá ma asé, bekkúne hozon asé, tinzon asé, kitabot gótona lekédde. Asé, mazé duniyaittún mori giyé goi, boin ziba asé iba, boin moijjé ar, ehón kobor kuri cúndor gori dofon di, góror mazé aizani sadde. Báiyor zibá dinaror hoilla accíl, tiyar hoilla accíl, ibá koboror mazé táke goi, koboror mazé dinaror hoilla di fare na. Kessú di no fare, sada horgán berai diyóre bandón di gosái diya foribó de. Ehón báiye zani faredde dinaror hoilla koboror mazé táke goi. Báiye zeto mazé kobor kuitto giyé, boinor kobor dinaror hoilla fai felaiyé, toratori guzori guzori ai nizor mare hoódde, "Ó ma, toratori kobor gán tu buzai diya foijje dinaror hoilla loi, koboror mazé beci oin zoler, beci oin zoler." Dilore buzai no fare fán mamela óiye. Ar boine telawot goitto, nomaz foitto, hono ham ebadotor ham baki nai. Aziya tóile koboror mazé engori kiyólla oin zoler zani no fari, nizor sóge dekíyore bordac no ór. Maye hoódde, "Tura murta hosuri bout zonottú bout dhilla táke, ekka fusán no lo sai." Maye fusán no loito hoiyér ar folore ona loito hoiyé fán óiye, foila monot no accíl. Ó ma, foila to no hoi fatti de, ehón no hoiyóre no faribi, hámaha fua foribó. Fuar esrar maye sói faron né fua foijje. Sóhi wakiya kitabot lekédde, maye hoódde, "Ó fut, tor boinottún bekkín bála adot accíl, kintu ekkán hóraf adot accíl." Honnán? Manúic zettór mazé mogorifor nomaz fori baade zar górot tete mocuwara goré, tor boine bát dua hái né no há, toratori e górot zai hane funibe, e górot zai hane fune, e górot zai hane fune, nola thénga kura hodún nai. Góror mazé soilor kúñra uddá no há, bái góror horhora bát dua. Ibá endilla tho tho kumbani menejar uddá. Hárot ki ki hoiye, hárot ki ki hoiye, folonare bóle, folonare zamai der do bazi. Aijja zamai les ki gó tule, bout dhoilla hoó, eddur hoito no sair. Ela in funi bade beinna fozoror mazé tefor gujja zai. Itara góror hotá itare, itara hongra itare, cugul hori gore ya. Ar hoó forer né? Cugul hori goredde yiánor zoriya koborot ki zoledde? Oin zoledde. Aziya ze cugul horir dara edukgun manúic toba ói zargói, báiyore báiye foijjonto ehón sinno dibar nai. Ar Ruáingga hoile bañc cúri giyé goi, lagalagir zoriya. Óiya hotá, no óiya hotá, ofan gori gori lagai di dile one kom toba ói zargói de. Allah añára onorare Endilla buzdila no banai, obuzdila no banai, bekkúnore buzi ek mar ek bafor fuaindor dhoil, bini bador musar dhoilla. Jozob ziyán asé, keñsa luwar dhoil, ek báiyottú ek báiyore ador lage, fán gorí gorí solibálla bekkúnore toufik nosib formok. Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam, dunuwa forista, dunuwa ki? Forista. Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam hool boinne, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam hoilla ciyara boinne, ín kiyólla bonedde? Rosulore emtan goríbolla. Jibril hoódde Rosulottú rahemo asé, insafo asé. Azrail hoódde Rosulottú ekkán asé de, óile raham asé, ar no de óile insaf asé, hoán asé de, ekkán asé de, Jibril hoódde hoán asé, diyan asé. Allar hókum ei, hoódde Rosulore emtan gorí goi tóile diyan asé ne ekkán asé ne sai. Rosulore emtan goríbolla bóli Hozrote Azrail boinne hoilla ciyara, Hozrote Jibril boinne hool. Asimir mazé hoolore hoilla ciyara ze bafe duñrai loi za, e bafe duñrai loi zai Mosjide Nobir mazé Rosule zettót mazé salam firai boicce, toratori hoole zai Rosulore foriyad gorer. Ó Rosul, hoilla ciyare añáre duñraidde, añár jannar hefazot gor, añáre ekka asro do, añár uore raham ho. Sáte sáte Rosul raham dila ola ne. Eddurar mazé Rosule hoódde, hoilla ciyara, añár hañsé saya loito aiccé de, añár hañsé fana loito aiccé de, hool ibá, tui hái no faribi, tui eddurar mazé bos gor, thori zagóiya. Hoilla ciyarattú mana foribó né Rosulor hotá? Ehón hoilla ciyara mainné thík asé, hoilla ciyara hoódde, huzur, añí onore ekkán sual gorí faijjum né? Oboicco faribi. One to hoolore jan basaiyó, raham háiyo, kintu na, aijja 3 din foijjonto añí uggúa cíkari gorí de uggúa januar, kintu na, aijja 3 din ottú uaicca. Añí feçor mazé gussó dibolla, feçot uaicca táikki de rizik banaibolla, hool ibáre añí cíkar gorí de. Añár feçor mazé zodi nodi, one zodi ibáre asro dodde óile, bafor feçot théng diyóre meheman nuwazi goijjé fán no óibo na? Sual dóro né norom? Yián hoór luwa zade hotá, markete hade hotá. Ibá to cíyari goré de januar, oboicco cíyar goríbo. Ibáre zodi saya de dóile ibár feçor hóbor hone loibo, jan basano foros no na? Hóde thík asé, Rosule hoódde, yián to bála hotá. Hoolore tui hái no faribi, tore hawali gorí diya zan no zaibo, kintu tor feçor hóbor loi añí toiyar así, tottún ziyántu mone hoó yíanttún. Añí Rosulor gaattún, jisimottún gusto hái feç boraibar suzuk asé, hool háibar suzuk nái. Subhanallah. Hondilla halak nobi, hondilla. Hoolore foijjonto asro dedde nobi. Aze nobi, hoolore foijjonto, januarore foijjonto asro diye de óile, añára e nobir ummot de óile, bái uggúa duri. Ari no fari tuáñr górot goilto saiye, jan basaibolla duar gua fuk diyóre, fotor mazé haça há óiye de. Eddurar mazé sáhaba keram ókkol zun asé, Rosulor acek. Rosulor jisimottún gusto hái faribo zettót mazé hoiye, sáhaba keram ókkole bordac goribo na? Bafore zodi hono ekkán goille fuaye bordac gore na? یاد بر عاشقوں کا دل بنایا، آئینۂ اللہ نے اس کا روشن کر دیا پھر عشق رسول اللہ نے۔ Sáhaba keram ókkol zun accíl nobir uore feda, aceke Rosul, Siddik Akbor guzori uçér, sáhaba keram ókkol guzori uçér, ó nobi, onore hawala goron nan añára no sai. Onor dhoilla zat añára no faiyum, onolla mora foille házar házar sáhaba kurban óibolla toiyar así, tobe yó onor jisim dibolla toiyar no ói. Rosule hoódde, añár dóror bútore foran táki añár jisim lagai no di, honíkkar jan zonna nai, no sai. E barabarir mazé, barabarir mazé Rosul zane táite hono sáhaba keram ókkolore ejazot no der. Hoilla ciyaraye gusto háibolla jisim har lagai der, nobir gat lagai der, jubba mubarek kúli félaiye, gonzi mubarek kúli félaiye, suriyani lagai diye, sáhaba keram ókkol guzori guzori hañder. Ehón nobi zodi duniyattú zage, añára Rosul hoçé faiyum hoi hañder de cómot mazé surigan bole hoilla ciyara átot loiyóre ar, wah wah shabash nobi wah wah, tumhar nobiyon se bazi le giya. Háñti shabash, shabash, one ahéri zomanar nobi, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Tajdare Modina, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. One bana rahamdila buli taijjilam, one bana insaf ola buli taijjilam, ehón buzilam de one rahamdila yó, one insaf ola yó, insaf ola noó. Insaf ola de no, hoilla ciyare jisim dibolla toiyar óiye, rahamdila de tolla no, hoólore asro diye de. Endilla rahamdila añára zeduggún Arkanottu hijrot gorí Bangladecor mazé din Islam adde jan basaibolla aiccí, e manúic bekkúnore añárar Islam dormore estadi gorí zediggín nobir sirot ókkol asé, ín sai sai nobir dóilla halak ola boni duniyattún iman ar amol fit gorí zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, ek nombor mazé gali guluc no gorá, dui nombor mazé cugol hori no gorá, tin nombor mazé amanotor hiyanot no gorá. La imana liman la amanata lahu, ubar bútore iman nai, zar bútore ki nai? Amanot nai. Wala dina liman la ahda lahu, ubattú din nai, zattún wada thík nai. Hóde bana tiya foicá amanot dile amanot de né? Allare suk diye amanot, tiya diye amanot, tiya ín gom zagar mazé estemal no gorí zodi oinno mikká estemal goijjé de óile amanotor hiyanot no né? Uggwá manúic duniyattú mori giyé goi, mori baade bóle uggwá kobor kuijjé, koboror mazé dehédde haf hodún lollorar. Ki lollorar? Haf lollorar. Hóde uggwá kuro goi. Uggwá kuri saiye, eçé yó haf dahá zar. Eke eke 40 foijjonto kobor kuijjé, foittó koboror mazé haf dahá zar. Ibne Masud rodiyallahu taala anhur dorbaror mazé aiccé. Ó sáhaba, endilla uggwá manúic moijjé, manúic uore zettót mazé añára dofon goittó sailam, eke eke 40 kobor kuri sailam, foittó koboror mazé haf dekilam, haf dekilam. Hóde íba Bormar no, Bangladecor no, Thailand, Japan, Amman, Yoman, Kuwait, Kotor, Sohor, Lahore, Karachi, Rawalpindi, Dhaka, Sadegam, Multan, Sialkot, fura duniyar mazé kobor kulile haf óibo, hon uggwá koboror mazé golai diyóre tui dofon gorí fela goi. Ki hoiyé de? Foittó duniyar pitibir okul ói gele yó koboror mazé ki óibo de? Endilla taajjub tamacá keén óibo? Hóde bouwor eçé zo. Zamar hotá beci issá hone zane? میان عاشق معشوق کرم نیست، کراما کاتبین را هم خبر نیست. Acek adde macuke hotá hodin hone udda lekí no fare. Kiraman katibine lekí no fare. Sogor kuna lari diye kiraman katibine ki lekibo hoó sai? Endilla betor hotá udda miya bibi zane de óile, ehón zamair hotá hone no zanibo na? Bouwe no zanibo na? Bouwor hañsé talac goitto giyar ar bouwe ehón cúndor gorí wakiyagan boyan gorer. Ó báiyain, koborostanor mazé haf guzoredde añáttun e hotálla lager. Honnán tóile? Añár zamai tuáñgor, añí zamai códori goittó, dana códori, ki códori bola? Añára Bormar mazé eçé diba goríba no. Bormar mazé hoñloittí age di féla, hotodin bade zaiyóre hoñloi ane goi, hoñloi dana no niki? Mackoloi dana, soid dana, dana, ar ya dana guni di ya bariba no. Añára ziba decor mazé dana códori goittó, íba óilde mackoloi, mokkoloi, soid dana, bibinno dana. Manúic íbaye tóile nilla uggwá códoijja, ki códoijja? Dana códoijja. Dana códori, e bafe códoijja de íba ek therak, dui therak, ekkubare faihari de de, bossa bossa de de, 500 bossa de de. Ere bútore bóle dana códori gorer, gorer, gorer. 50 bossa zodi dana dile, ar 50 bossa ebabe dana de de, ze danar maze horoliyo táke, dargua haçi haçi dana fán fán gorí de. Rosule formadde, "من غش فليس مني." Miyal de diba ar ummotor bútottu no. Ehón ere ki diye? Miyal diye, amanot diye de, amanot héyanot goijje de naki amanot hi goijje? Códori goríbolla thiañ de diún loiyóre ki goijje? Miyal diya cúru goijje ar koboror maze ki musollot gorí diye, Allah hoódde tore nilla hóraf manúic. Ar koboror maze aile haf diye dune, haf une ki matá sibi dibo de naki gasi dibo de? Kélor bij zaibo de fán, hono ikká ikká oino sek dibo de ne, karuno sek de fán. Hoóribo de. Endilla hoórattún basito mone hoile ki gora foribo? Tóile amanot hiyanot no gora foribo. No gora foribo de ham howa no ya. Tinnan, ekkán óilde gali gulus no goron, dui nombor maze cugul hori no goron, tin nombor maze amanotor hiyanot no goron, sair nombor maze fecab ar faihanare sodor bodor gori no goron. Fecab o tokker, imame azan diye mottor tokbir ula fot ói zaibo hoi, toratori dun diye foso fote teber hesab zorer. Ken óiye de nomazor jomat zargoi hengori kella nuro de hosai. Kintu mut neler ek fura, fat neler tin fura. Eilla gori duribar nai to. Endilla zodi jomat loi faito mone hoile sore bore nomazor toiyari lowa no foribo na? Ya buza faijji na? Howan ham gora foribo? Sairgán ham gora foribo, sairgán ham no gora foribo. Ar mozu óilde mot loi, motottún hámaha mot mora foribo de jinis san añárar dilor bútore zodi zana óiye de óile, sairgán ham gori, ar sairgán hamottún hefazot táki, Allah mora donorare, fottí zonore hoiyé de hotár uore amol gori zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Jandar zedún asé, bekkúnottún mori za foribo. Mori zaidde óile foila cúror gañthi óilde dóra óilde hoçé? Kobor. E koboror dóra, hácoror dóra, fusarator dórattún Allah hefazot rakí jonnotot zai hóur gilman hadem ókkolor gizos boni, ziba made in jonnot hoiyóre tuba gas asé, made in jonnot hoiyóre cil maijja gulal na